Akka ihi, aql-aɣ nuɣal-d, tadwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, abrid n leslak d tin yettkemmilen yal ass akka lweqt-a. Nessaram d akken nesɛedday lewqat igerrzen yid-wen, newwi-d kan ayen yelhan, ayen ur nelhi ara, nessaram ur d-iteffeɣ ara seg imawen-nneɣ, imi nebɣa nettḥeṛas iman-nneɣ i wakken ad neffeɣ i wayagi, axaṭer nettusawel-d i wakken ad nbeccer s lexber n lxir, ad nini kan ayen yellan d lehna, ayen yellan d lferḥ, d leḥmala, d tafat, ayen ara d-yeglun s tifrat i yal yiwen, yal yiwet. Arezqi, Kamal, azul fell-awen. Azul. Nessaram d akken ass-agi daɣenni nkemmlet ameslay ɣef wayen yeɛnan les relations, dɣa il y a des relations qui se brisent akka, ibeṭṭun, yettruẓun gar sin neɣ gar twaculin akkagi s umata. Ihi, tadwilt-agi-ni ad tt-nehdu i weltma-tneɣ Fatiḥa si Bgayet, akkagi di ssmina, nettat ahat ad teɛqel iman-is. Sslam d ameqqran, ad kem-ibarek Rebbi. Fatiḥa tenna-d 7 iseggasen aya segmi i tefka tudert-is i Lmasiḥ. Tefreḥ, tefreḥ ayendin, tettɛic liman-ines di Lmasiḥ, ɣas akkenni deg wexxam kan weḥd-s, lameɛna Sidi Rebbi yettili dima yid-s. Sslam d ameqqran, weltma Fatiḥa. Nessaram d akkenni imasiḥiyen nniḍen, yeɛni, kem-id-ẓuren akkagi, ur tettɣimiḍ ara weḥd-m. Ihi, neǧǧa-kem di lehna d lxir. Ar tikkelt nniḍen a Fatiḥa, ama s tebrat, ama s ttawil n tilifun. Ad nuɣal kan arma d inebgawen n lḥerma. Kamal akked Urezqi wejden ihi i wakken ad nkemmel ameslay ɣef wayen yeɛnan, nenna-d, la relation n wergaz akked tmeṭṭut-is. Imi la relation-agi-ni neɣ lɛalaqat n yezdin d zzwaǧ, dɣa nwala d akken lɛalaqa-yagi-ni tettruẓ des fois. Annect-agi d ayen yeɛni iɛettben aṭas, aṭas, aṭas n yemdanen. Llan kra dɣa heblen akkagi, llan kra yeffeɣ-iten-id lehlak, à cause, yeɛni, lmacakil-agi-ni n twacult, yeɛni, neɣ ayen ad ten-yessiwḍen ɣer divorce, dɣa aɣbel n dderya, et tout ça. Kamal, ma yella tesɛiḍ awal ɣef annect-agi? D tidet, sɛiɣ aṭas ara d-iniɣ. Axaṭer tira iqedsen nnant-d kullec. Lukan zemreɣ ad nesɛeddi dagi d iseggasen, ur nettfak ara, mi ad d-ɛerḍeɣ kan akkagi ad d-hedreɣ ciṭuḥ kan akkagi, ad d-ssewzleɣ awal. Lukan nexẓer di tira iqedsen, ad naf belli kra n wid, même nnbiyat i d-yefka Sidi Ṛebbi, Musa, Ibṛahim, Yeɛqub, qerreb-d ar dagi-nni akkit, dneben akken ma llan, ḥaca Sidna Ɛisa ur yedniben ara. Tura ass-agi ma d agella, yiwen akkenni tameṭṭut-iw tɣelṭ-iyi, tameṭṭut-iw tedneb, tameṭṭut-iw tsebbel yemma, tameṭṭut-iw tsebbel weltma. Ilaq ad nẓer belli ulac bnadem ur yedniben ara. Ur iɣelṭen ara. Ur iɣelṭen ara, nezmer ad d-niniḍ akkagi diɣent. Ihi, ma d agala, argaz yettqaraɛ kan tameṭṭut-is melmi ara teɣleḍ. Tagi, ad teɣleḍ. Ffeɣ-d kan, ṣṣbeḥ ma ad d-tekkreḍ, ma ad d-teffɣeḍ deg umnar, tzemreḍ ad d-tafeḍ din din yiwen ad ak-yeɣleḍ. Ma d agla win, c'est-à-dire bnadem i yettrajun ḥaca lɣelṭat, lɣelṭat ad d-tafeḍ. Lameɛna tella lḥaǧa, akken i qqaren, d acu i yettdeggiren bnadem bac, d acu i yettdeggiren bnadem bac ad iqareɛ lɣelṭa n wayeḍ? Akken i qqaren akka tikwal ticki tebɣiḍ yiwen ad t-tqedfeḍ, ad s-tezziḍ kan d acu ad s-d-tafeḍ. Ad s-tezziḍ kan bac lɣelṭa ara s-d-tafeḍ. Ma d agella, tenniḍ-as i yiwen, ad s-twehhiḍ s yiwen uḍad-ik. Ad s-tiniḍ keččini tɣelṭeḍ. Ilaq ad teẓreḍ belli tlata nniḍen wehhan-d ɣur-k, rebɛa nniḍen wehhan-d ɣur-k. C'est-à-dire, ma d agla yiwen yedneb, keččini tednbeḍ kter. Yenna-yas yiwen, qqaren yiwen n lemtel s teqbaylit, ɣef unexzur-agi-nni ɣer wayeḍ, ça veut dire, ma txezreḍ, ad s-tiniḍ yedneb. Yeɣleḍ. Yeɣleḍ. Alors, yiwen yenna-yas i welɣem, yenna-yas, xzer kan s taɛrurt-ik. Alors, yenna-yas d welɣem nniḍen, yenna-yas ur txezreḍ ara keččini taɛrurt-ik. Voilà. Parce que yesɛa snat. Voilà. Donc, ma d agla tameṭṭut-ik tettqaraɛ melmi ara teɣleḍ. Keččini i lɣelṭat-inek anda ara terreḍ? Qqaren-ak, nesɛa yiwen n lemtel dinna, neqqar-it dinna di la région-nneɣ, qqaren-d, yeṭṭef-as tiri unajel tacḍaḍt, yufa-d ssebba i tɣimit. Daɣ netta ma d agla yiwen yebɣa ad s-yebru i tmeṭṭut-is, ad s-d-iḥewwes ssebbat. Ata wacu ad ak-d-iniɣ i tazwara. Voilà. Donc, annect-agi ur ilaq ara, yeɛni, beqqu neɣ anadi ɣef beṭṭu, neɣ ɣef berru, ur ilaq ara ad yili ama seg urgaz ama si tmeṭṭut. Donc, ilaq, il faut tout faire pour sauver son couple, pour sauver sa famille, dɣa ma tella dderya. Nekkini bɣiɣ kan ad d-fkeɣ yiwen n lemtel, yiwet n cchada n yiwen uqcic d amecṭuḥ akkagi, heddreɣ yid-s, acu ay d-yini? Ini-k, papa iwet yemma, yeṭṭef-itt-id akkagi seg umegreḍ, iger-as aqerruy-is ɣer la machine à laver. Ad tissir, ad tizizdig. Wagi d aqcic di leɛmer-is 4 snin. Yeɛni, ma k-d-iḥku uqcic am wagi, cukkeɣ ahat yettɣiḍ lḥal, yettɣiḍ lḥal. Alors, aqcic iwala s timmad-is, yettwali akkagi imawlan-is ttnaɣen, dɣa argaz neẓra d akken yeǧhed ɣef tmeṭṭut, ad tt-iwet et tout ça. Donc, Arezqi, awal ɣur-k. Ad d-iniɣ akka, ad ɣ-imneɛ Rebbi seg wayagi, tazwara. Ad imneɛ Rebbi lmumnin irkelli, ukad vraiment yebɣan ad xedmen lebɣi n Sidi Rebbi. Qqaren-ak di tmurt neɣ akka. Smeḥ-iyi kan, gezmeɣ-ak awal, s tamemt. Mbeɛd, d acu i d-yennulfan, yeɛni, argaz-agi mi yekkat tameṭṭut-agi-ni, dɣa tameṭṭut-nni, elle a tout fait, teqqar-ak ur zmireɣ ara ad kemmleɣ. Zmireɣ ad ɛiceɣ akked urgaz am wagi, texdem kulci bac akken ad tebru. Dɣa attan en instance de divorce i wakken ad temsefraq d urgaz-is, xaṭer tenna-yak d ǧahennama, ur zmireɣ ad kemmleɣ ad ɛiceɣ yid-s. Kemmel awal-ik. Nniɣ-ak, ma nuɣal-d ar tmetti-nneɣ, qqaren-ak ma yekker ad izweǧ uqcic, qqaren-ak imawlan-is neɣ wiḍ, ad k-nerr axxam. Ad nekker ad k-nerr axxam. Ur ẓriɣ ara ma qqaren-d akka di tmurt-nwen, mi qqaren ad k-nerr axxam, ad s-nerr aqerru, leqrar, akka. Tikwal d ṣṣeḥ, d tidet d axxam, xaṭer d tawacult tajdiṭ i d-nniɣ. Mi nekkni newjed tikwal, ciṭ kan akka d-isuḍ waḍu, newjed i wakken nhudd axxam-nni akken, tfehmeḍ? Alors, d lḥaǧa yesseḥzanen, lḥaǧa vraiment yesnuɣnuyen akkagi. Surtout ma d-taweḍ akka ar tiyita, akka d-teḥkiḍ akka ɣef tmeṭṭut-agi yettarra urgaz-is aqerruy-is ar daxel tmacint, iwahat, mačči d lḥaǧa isehlen, xaṭer twalaḍ mi aqcic-agi s yiman-is iqerḥ-it lḥal, iwala-t, amek ad d-iffeɣ uqcic-nni ar zdat? Ula d netta, labud ad iwet tameṭṭut-is, axaṭer iwala baba-s iwet yemma-s. Tfehmeḍ? Wa yettaǧǧa-tt-id i wa, ccɣel teqsiṭ-nni n wat usegrireb. Ilaq ad neḥbes ayagi, tiyita ɣer tmeṭṭut, ilaq ara argaz ad irfed afus-is ar tmeṭṭut. Ur ilaq ara, d lɛib, d lɛib ameqqran. Axaṭer déjà d tameṭṭut-ik, d yiwet n lǧetta, ma tewteḍ tameṭṭut-ik am akken tewteḍ iman-ik. Tfehmeḍ? Qqaren-ak teḍlem neɣ tessexṣar, i keččini ur tessexṣareḍ ara, ay argaz. I leɛmer-ik ur tessexṣareḍ. Ila wi k-yeẓran acu txeddmeḍ di berra, ma teffɣeḍ, ma ur d-tettnejmaɛeḍ ara, ma ad d-tkecmeḍ akken ɣef 11, ɣef 12 n yiḍ, tessekreḍ neɣ. Mi tikwal daɣen ayɣer ttarran-tent ar daxel, d ayen akken i k-d-nniɣ, akken ur zwiǧen ara s lebɣi Rebbi, ur zwiǧen ara s lebɣi-nsen, ttarran zzɛaf di tlawin-nsen, kkaten-tent alammi ttraḥent. Tfehmeḍ? Mbeɛd ssawaḍen ar divorce, ssawaḍen ar dderya ijerḥen. Ma ttnaɣen, xas ur ɛad wwiḍen, ur ssawḍen ara ad wten tilawin-nsen s ufus. Ma d amennuɣ kan ad tesseblisiḍ, ad tettnaɣeḍ, ad s-teqqareḍ ayen n diri, imeslayen n diri, rrgumat, ad tregmeḍ, d tukksa n lḥerma, d tukksa n leqder, ama i iman-ik, ama i tmeṭṭut-inek. I dɣa ma yilin warraw-ik zdat-s. Voilà. Ad sen-tefkeḍ yiwet n cchada, diri-tt maḍi, donc d ahuddu ad tthudduḍ axxam-ik. Twalaḍ, Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara lecɣal-agi. Tira Iqedsen qqarent-d ala. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, di ccariɛa-nni ssneɣ akken zik, a Karim, iḥellel i urgaz ad iwet tameṭṭut-is. Sɛiɣ kra n ṣṣurat akka qqarent-d iḥellel i urgaz ad iwet tameṭṭut-is. Lameɛna Lmasiḥ, mačči di Lmasiḥ. Mačči di Lmasiḥ, neɣ d ddyana n zik. Oui, swayes ttamneɣ qqaren belli maɛlic ma argaz ma iwet tameṭṭut-is, yesɛa lḥeqq. Ur nettibɛid ara. Yani kan akka i k-d-iniɣ. Axaṭer wwin-tt-id seg wayagi, d asekfel i tt-skeflen, mais Sidna Ɛisa Lmasiḥ iqqar-ak, ala, msaɛfat, myeḥmalet wway-gar-awen, myawit wway-gar-awen, i wakken akka i k-d-nniɣ akka, tawacult-nwen ad tennerni, ad teǧǧuǧǧeg. Tagi d yiwet si tneqqiḍin, leḥqer n urgaz ɣef tmeṭṭut, aɛfas n urgaz i tmeṭṭut, yeɛni d ayen d-yettawin yiwwas kan ad d-yili uṭerḍeq akkagi, dɣa ad yili faruq, ad yili beṭṭu, ad yili akka, ad ilin inebran. Dɣa awal-agi n berru déjà, berru. Kečč tessneḍ tamaziɣt a Kamal. Berru, afeggag n wawal-agi-ni, c'est yebra, donc, ifsi. Ifsi, neɣ imi ara yili tella tuqqna, umbeɛd yella-d berru. Donc, il y a un lien, hein, yezdin, yeqqnen. Tfehmeḍ-iyi-d, ma tzemreḍ ad d-tesfehmeḍ ciṭuḥ akkagi, ɣef wayen yeɛnan le lien du mariage. Donc, tella tuqqna. Ayɣer ara t-nebru après? Et alors, justement, akka ad d-uɣaleɣ, yenna-d zgelli awal Arezqi, ad d-kemmleɣ ɣef tuqqna-agi-nni. Tura, llant snat leḥwayeǧ ilaq ad tent-nẓer. Yella amek i ixeddem wergaz yumnen s Sidna Ɛisa, wergaz yumnen s Sidna Ɛisa akked tmeṭṭut yumnen s Sidna Ɛisa, amek i ferrun imi ara yili weɣbel-agi n tiyita. Yella diɣent gar win ur numin ara s Sidna Ɛisa, d tin ur numin ara s Sidna Ɛisa, ferrun diɣent lecɣal-nsen weḥd-sen. Tura bɣiɣ ad d-hedreɣ amek argaz amasiḥi akked tmeṭṭut tamasiḥit, amek i ilaq ad frun iɣeblan-nsen, ma d agla tewweḍ ɣer tiyita. Baba yewwet yemma. Di taddart-nneɣ, d ayen i d-iḍerrun yal ass. Bon, kini, je ne justifie pas, c'est-à-dire, ur d-qqareɣ ara argaz yesɛa lḥeqq ad yewwet tameṭṭut-is, tagi, Sidna Ɛisa ur tt-id-yenni ara. Meɛna win iɣelṭen ad yeḍleb ssmaḥ. Akka. C'est-à-dire, Sidna Ɛisa il n'a pas condamné, ur yeḥkim ara ɣef yiwen, as-yini tewteḍ, donc, dayen. Win yewten, ilaq ad yeḍleb ssmaḥ. Dɣa kan yiwwas sliɣ akkagi yiwet cchada gar wergaz amasiḥi akked tmeṭṭut tamasiḥit. Ihi argaz-nni yewwet tameṭṭut-is. Akken ad texẓer dagi yewwet-itt, ilaq ad truḥ. Amek i fehmen lɣaci. Lameɛna ad twaliḍ tameṭṭut-nni imi tesɛa ṛṛuḥ n Ṛebbi. Tameṭṭut-nni ur tebɣi ara le divorce. D acu i s-texdem i wergaz-nni? Nni-as, ihi, ay argaz-iw, tewteḍ-iyi-d. Nni-as, bon, ma d agla teqqim d lɛeql-agi-nni, nekki ad bḍuɣ fell-ak. Truḥ tebɛed fell-as. Alors, yeqqim wergaz-nni, ẓer acḥal yeqqim, ssmana neɣ snat, yeqqel-d lɛeql-is, iwala belli acu yexdem yeɣleḍ. Itilifuni-as, yenna-as a tameṭṭut-iw, yenna-as ḥemmleɣ-kem, yenna-as deg leɛnaya-m uɣal-d. Tenna-as imi deg ḥemmleɣ-k, yenna-as d ṣṣeḥ, yenna-as aql-i ǧǧiɣ-k acḥal-agi, yenna-as ḥemmleɣ-k, yenna-as lameɛna, ma d agla n-uɣaleɣ, ma d agla ad tḥebseḍ ur yi-d-tekkateḍ ara. Yenna-as, après iḥellel-itt akk, tfehmeḍ neɣ, iḍleb-as ssmaḥ, yenna-as ma qqleɣ ad ak-mewteɣ. Mi xzer kan ad twaliḍ ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ, tebɛed fell-as, mi ur tebɛid ara fell-as, c'est parce que tebɣa ad teǧǧ. Tebɛed fell-as parce que tebɣa tiyita-nni tt-yekkat akkenni, ur tt-yekkat ara. Donc, ayɣer? Ciṭuḥ n lweqt ad imeyyez, ad ixemmem. As-tefk lweqt ad imeyyez. Daɣ netta, lɛebd ur ilaq ara ad t-neqdef. Argaz yewwet tameṭṭut, as-tiniḍ, ihi dayen. Mačči d ccariɛa, mačči d ccariɛa. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yewwi-aɣ-d la grâce neɣ yewwi-aɣ-d ṛṛeḥma. Ilaq tameṭṭut ad tesɛu ṛṛeḥma ar wergaz-is, argaz-is ad yesɛu ṛṛeḥma ɣer tmeṭṭut-is. N'oublie pas belli llant lxalat i yessawḍen xenqent irgazen-nsent. Llant tidak yettṣebbilen irgazen-nsent. Dɣa iḥeckulen-agi, dɣa iḥeckulen-agi ur d-nhedder ara. Yiwwas, iɛawed-itt-id gma, iɛawed-id dagi gma, yenna-k ḥeḍreɣ, yenna-k yiwen akkagi wergaz yesɛa cclaɣem akkagi, yenna-k ihedder-iyi-d, ẓer Leqbayel-nneɣ akk i ma d-heddren akkenni, sseǧhiden akk iman-nsen. Yenna-k, ini-d nekki ad xedmeɣ akkagi, nekki wteɣ flan, nekkini ulac win i izemren. Dɣa tɛedda-d tmeṭṭut-is, acu ixeddem akka dagi, nni-as briɣ cclaɣem-ik, nni-as qqareɣ s axxam, iserrex uqerruy-is iruḥ. Donc, voilà. Donc, twalaḍ belli même lxalat diɣen ɣelṭent irgazen-nsent. Ur d-neqqar akka d irgazen i iɣelṭen lxalat-nsen, même lxalat ɣelṭent irgazen-nsent. Donc, meɛna lɣelṭa-nni d lɣelṭa-nni kan i ilaq ad tettwakkes. I bac ad tettwakkes, ilaq ad yili ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad yili usteɛṛef, ad yili wannuz, ama si tama n wergaz, ama si tama n tmeṭṭut. Ayagi i lfayda n twacult, i lfayda n dderya, i lfayda, yeɛni, n l'avenir akkagi, i wakken ad ibedd wexxam. Axxam mačči d yiwen i t-ibennun, lameɛna d sin. Akka, yella yiwen lemtel akkenni deg wawal n tudert, donc di Linǧil, anda i d-wwin lɣaci akka ɣer Sidna Ɛisa, wwin-as-d tameṭṭut-nni, ṭṭfen-tt, texdem ayen ur nelhi ara, dɣa wwin-tt-id. Akka, nnan-as, atan tameṭṭut-agi ilaq ad tettwarǧem. Ha? D acu i sen-yenna Sidna Ɛisa? Axaṭer ṭṭfen-tt tezna, voilà. Acu i sen-yenna Sidna Ɛisa, ay Arezqi? Bon, nnan-as ccariɛa n Musa teḥkem fell-as ɣef tmeṭṭut yecban tagi, ma yella tezna, ad tettwarǧem alamma temmut. Sidna Ɛisa yemmeɣ akka lqaɛa, yeddem-d akka asɣar, neɣ yekteb akka ɣef lqaɛa ɣef wakal. Dɣa yerfed allen-is, ini-as: "Ihi, bdut, amezwaru deg-wen ur nednib ara, ad d-iddem aẓru amezwaru, ad tt-iwet." Yewwet-iten direct à la conscience-nsen, axaṭer deg yiman-nsen ẓran ur dnib, ẓran belli ɣelḍen yakk. Yernu lɣelṭa tameqqrant i xedmen dinna, tameṭṭut-nni tezna, d ṣṣeḥ, mi tezni ara weḥd-s, tezna akked urgaz. Argaz-nni ǧǧan-t, ahat yezmer lḥal gar-asen i yella. Wala tura. Tfehmeḍ? Mi d tameṭṭut-nni kan, axaṭer tameṭṭut-nni meḥquret, tameṭṭut-nni d lǧens akka iḍeɛfen, akka akken neqqar akken lǧens ḍɛif. Wwin tameṭṭut-nni, ǧǧan argaz-nni. Argaz-nni ǧǧan-t, ur ḥkimen ara fell-as ccariɛa. Meɛna, donc, nitni mi sen-yenna akken amezwaru deg-wen ad d-iddem aẓru ad tt-iwet, iwet-iten la conscience-nsen, yesmekti-ten ddnub-nsen, dɣa ameqqran deg-sen yebda yerwel, yerna umecṭuḥ, yerna wis sin kan akka, wis tlata, wis ṛebɛa, rewlen akk, tufa tmeṭṭut-nni iman-is weḥd-s. Dɣa yenna-yas Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A tameṭṭut, yella wi iḥekmen fell-am, i iḥekmen fell-am?" Tenna-yas: "Ala a Sidi." Yenna-yas: "Ula d nekk ur ḥekmeɣ ara fell-am." Isemmeḥ-as, twalaḍ amek leɛfu n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yenna-yas: "Lameɛna ur ttuɣal ara ad tnedmeḍ." Yefka-yas lewṣaya, lameɛna awalen i s-d-yenna akkenni akked ssmaḥ-nni wwin-d tudert di tmeṭṭut-nni. Wwin-d, qqaren, ttuba, ttuba di tmeṭṭut-nni, tbeddel tudert. D'ailleurs, waki ma newwi-tt-id, yeɛni, ɣef tilawin nekki xas zewǧent neɣ ur zwiǧent ara, iya dɣa ma yella zewǧent. D ṣṣeḥ, yenna-yak, berru, par exemple, Sidna Ɛisa Lmasiḥ isemmeḥ-it, ma yella yella lexdeɛ gar tmeṭṭut d urgaz. Lameɛna Sidna Ɛisa di leḥmala-ines aussi, yessaweḍ même, ma yella argaz yezmer ad isemmeḥ i tmeṭṭut-is xas texdeɛ-it, neɣ tameṭṭut tezmer ad tsemmeḥ, tesɛa tazmert akka ad tsemmeḥ i urgaz-is, axaṭer ixdeɛ-itt, d ayen lɛali. Mi d acu kan, ur ttuɣalen ara ad znun, ama d argaz-nni, ama d tameṭṭut-nni. Tura nettwali tidak-agi, argaz ṣṣeḥ ṣṣeḥ, ad yeǧǧ tameṭṭut-is deg uxxam, nettat txeddem ɣef warraw-is, ad tessirid iceṭṭiḍen, ad tessewway aɣrum, ad txeddem tikuzint, meḥsub ad txeddem akk lecɣal n uxxam, tettrebbi arraw-is. Argaz ad iffeɣ ad ixdem, ɛla kulli ḥal, tameddit ad d-iffeɣ ɣef 5 neɣ ɣef 6 tmeddit, ur d-ikeččem ara même pas axxam, ad iruḥ direct ar ttberna neɣ leḥbab-is, neɣ s ayen nniḍen, zemreɣ ad d-iniɣ. Mačči kan d ddiminu, xaṭer ula d ddiminu kif ṣṣeḥ, mi llan wiyaḍ ttruḥun tteffɣen akka akked teḥdayin nniḍen, ttruḥun akked tlawin ur d-keččmen ara akk s axxam. Lḥaǧa yesnuɣnin mliḥ, lḥaǧa d-ittawin ṭṭer d ameqqran. Voilà. Ad kemmleɣ ciṭuḥ, a Rezqi, ɣef wacu i d-tenniḍ, yiwen, akken qqaren un théologien, yiwen i yeɣran akka aṭas ddiyana tamasiḥit, c'est-à-dire yeɣra la Bible aṭas. Alors, yessefhem-d, imi d-wwin akken tameṭṭut-nni i Sidna Ɛisa, bac ad yeḥkem fell-as. Tagi tezna, ilaq ad, qqaren-as am lɛalem n ccariɛa. Alors, Sidna Ɛisa iketteb di lqaɛa. Tira iqedsen qqarent-d Sidna Ɛisa iketteb di lqaɛa. Alors, kra kagi imusnawen, c'est-à-dire yekna, yeddem-d asɣar, iketteb, iketteb. Alors, kra imusnawen kagi-nni n la Bible, qqaren-d iketteb ddnubat-nsen dinna. Tfehmeḍ neɣ? Akken ma llan dinna iketteb akk ddnubat-nsen, meḥsub tewwim-d kunwi, teqqarem-d wagi dneb, kunwi tednebem, c'est-à-dire tameṭṭut-agi-nni tedneb, kunwi tednebem kteṛ-is. Hata wacu bɣiɣ ad d-kemmleɣ. Maɛlic, en tout cas, yekteb la Bible d nara, maɛlic. Ṭerjma kan. Donc tura, annect-agi, c'est-à-dire, ilaq ara ad yili gar urgaz akked tmeṭṭut-is, ilaq kan i sin yid-sen ad msaɛafen, ilaq ad dduklen, ilaq ad msemaḥen akkagi, anda, xaṭer iban kan, mi ara ddmeḍ sin n lɛibad, ddem-d Kamal akked Urezqi, ad zedɣen deg yiwen uxxam, par exemple, ccher, iban kan ad sɛun lmacakil. Iwacu? Parce que mxalaf lɛeqliya, mxalaf tterbiya, mxalaf ladɣa argaz d tmeṭṭut, mačči kif kif les sentiments, mačči kif kif tamuɣli, mačči kif kif, kulci ixulef. Donc, s tidet, yewɛer lḥal. Lameɛna, akka, wa ad yawi wayeḍ, wa ad isaɛef wayeḍ, ayagi ilmend n twacult, ilmend, sinon, ihi, ayɣer ad zewǧeɣ ma yella akkagi? Akken d-fkeɣ lemtel, tefkiḍ lemtel-agi gar-i akked Kamal, zemreɣ ad d-iniɣ, nekki zewǧeɣ, nexḍa i lecɣal-agi, mačči, yeɛni, d nekki qsed ẓer fehmeɣ, yeɛni, mi bɣiɣ kan ad k-id-awiɣ amek yewweḍ le désespoir s imdanen, tura nettwali di kra n tmura, argaz akked urgaz ad zewǧen akkenni. D lḥaǧa vraiment, d leḥram, ilaq ara d-yili, Sidi Ṛebbi yefka-d tameṭṭut i urgaz, argaz i tmeṭṭut, d-yefka ara argaz ad yezweǧ akked urgaz, d lɛib maḍi, neɣ tameṭṭut ad tezweǧ akked tmeṭṭut. Ayen d-iḍerrun, d ayen ay ileḥḥun ula ar tmura-nneɣ, axaṭer yella wanda d-iḍerru di sser. Ur ten-ḥekkun ara, xaṭer ur d-ttmeslayen ara iǧeṛnan, ur ttmeslayent ara tilivizyuwat-nneɣ, lameɛna iḍerru-d di tmurt-nneɣ. Sidi Ṛebbi, vraiment, ad iɛaqeb wik ad ixeddem lecɣal-agi, ad ten-iɛaqeb, axaṭer, bon, ad sen-ifk déjà ṛṛeḥma-ines i wakken ad d-uɣalen s abrid, mais ma yella bɣan ad kemmlen akka deg ubrid-agi-nsen, abrid-nsen iban aniwer ay ileḥḥu, d yir abrid. Tella yiwet lḥaǧa daɣen, llan irgazen, ad yezweǧ akked tmeṭṭut, aseggas, ɛamayen, 3 snin, wwet akin 10 snin, tikwal ama d 15 n ssna, ur sɛin ara dderya. Ur sɛin ara dderya, aḥlil, ɣalib. Mbeɛd argaz-nni ad iqsed ad s-yini, ad s-bruɣ kan ad d-awiɣ tin ay sɛun dderya. Meskint tameṭṭut-nni ad truḥ ad tebru. Ad izweǧ akked tayeḍnin. Aseggas, ɛamayen, 3 snin, 5 snin, ahat 10 snin, mazal ur yesɛi ara dderya. Tettxemmim kan ahat d tameṭṭut-nni i iɛeqqren neɣ acu, yebra-yas, tmezwarut-nni, yewweḍ-d ar tis snat, yezmer lḥal llan wid ad s-yebren ula d tis snat, ula d tagi, tfehmeḍ, ad sexṣaren, ad zewǧen, berrun. Alamma d asmi tikwal ttruḥun akka ar ṭṭbib, ad sen-d-yini d kenwi i ihelken, imir-nni ad sḥassfen aṭas, D acu xedmen di tmezwarut, d acu xedmen di tis snat, neɣ tfehmeḍ? Donc, awufan amdan aussi ad iṭṭef di Sidi Ṛebbi, ad irfed allen-is a Sidi Ṛebbi. Twalaḍ lxilaf yellan gar umasiḥi akked win ur ɛad numin s Lmasiḥ. Win yettamnen s Lmasiḥ, yesɛa asirem, yesɛa liman di Lmasiḥ belli Sidi Ṛebbi yezmer ad ibeddel tiswiɛin. Yezmer lḥal ur tesɛiḍ ara dderya, Sidi Ṛebbi ad k-d-yefk dderya. Ulac acu yellan d aɣbel, axaṭer ma nwala-d di Tira Iqedsen, Ibṛahim akked Ṣara ur sɛin ara dderya. Ibṛahim iɛedda 100 sna, tameṭṭut-is akteṛ, d imɣaren, lameɛna Sidi Ṛebbi irzeq-iten-id s dderya. Llan wiyaḍ daɣen, akkiki, mačči d yiwet teqsiṭ neɣ d snat, d iɛeqqaren akkiki, Sidi Ṛebbi yefka-yasen dderya. Ilaq ara din din ad qeḍɛen asirem, ad qeḍɛen layas, ad msebrun, wa iruḥ deg ubrid wayeḍ. Yelha ṣṣber. Tikwal daɣen Sidi Ṛebbi yebɣa ara sen-d-ifk dderya. Mačči yebɣa ara, ahat ur sen-ifki ara liman-nsen akka ad awin, ad sɛun dderya. Izmer ad sen-d-ifk ayen nniḍen à la place. Llan wakka d-ittawin tura arrac-agi, neɣ ttadoptin-d akka, ama d arrac ama d tiḥdayin, ttawin-ten, ssefraḥen yes-sen, ttɛemmiren axxam, daɣen d lḥaǧa yelhan mliḥ. Fehmeɣ. Llan wiyaḍ aussi ttɛicen, xas ur sɛin ara dderya, ttɛicen ila, Ur tesɛiḍ ara akka kra n cchada n win tessneḍ akka, ma sɛiɣ d atmaten akka di Lmasiḥ, sɛiɣ d'ailleurs, tura kan akka nettɛici lǧiran-nneɣ akkagi d imasiḥiyen aussi, azal n 45 n ssna akka mi zewǧen akkenni, uɣalen d imɣaren akka tura cwiya, ur sɛin ara dderya. Lameɛna, imi ḥemmlen Sidi Ṛebbi, ssaramen di Sidi Ṛebbi, ar tura ur qeḍɛen ara layas. Qqaren-ak kan, lebɣi n Sidi Ṛebbi ad d-ittwaḍru, ad d-yeḍru gar-aneɣ. Ma nesɛa dderya, d lferḥ ad yennekmal, ma ur nesɛi ara dderya, leḥmala-nneɣ tennekmal. Ur ḥwaǧen ara ad msebrun, neɣ ad kkin ad beddlen tayeḍ, neɣ acu, zewǧen, neɣ ad ɛicen di leḥzen. Neɣ ad ɛicen di leḥzen. Xḍan i leḥzen, i k-d-sfehmeɣ ayɣer. Stwaqenɛen s Sidi Ṛebbi. I k-d-yenna tameṭṭut-nni, amek i s-d-yefka Ṛebbi lxedma? Yefka-as-d Ṛebbi txeddem di la crèche. Yiwet la crèche, ass kamel tettbeddil les couches i llufanat, tettili akked llufanat, mačči yiwen kan, teqqar-ak nekkini d win i d dderya-iw. Twalaḍ amek? Ula d leqnaɛa tusa-tt-id. Tettwali kul ass, tettṛebbi, xas mačči d dderya seg yiman-is, maɛlic, ur sɛin ara aɣbel akka, ttmuqulen kan, uma ad ǧǧen lweṛt-nsen, uma, fehmeḍ, tura surtout nekkni, ad ttxemmimen uma ad ǧǧen lweṛt-nsen, ama yexdem taqsiṭ, ama yexdem ddnub, ama yexdem ayen nniḍen, i wakken ad d-yawi zɛama. Ur ttxemmim ara ɣef lweṛt-ik, axaṭer ma temmteḍ, a gma, a weltma, ur tettawiḍ acemmek ukud-ik. Anef-as Sidi Ṛebbi, err kullec gar ifassen-is, d netta ay ixedmen, netta ay ixedmen leqrar i wayen tesɛiḍ, neɣ ma ur tesɛiḍ ara dderya, neɣ tesɛiḍ dderya, kif kif. Yeɛni, neẓra d akken ulac ssebba, yeɛni, valable, même, i wakken ad yili faruq, i wakken ad yili beṭṭu, anagar, yeɛni, ma yella, ur ẓriɣ ara, nenna-tent-id yakan, hein? Donc, ssebbat timeqqranin, awer naweḍ ɣer din, axaṭer zemrent ad d-ilint. Tura, mačči zik-nni, yeɛni, ḥekkun-d akkagi, nek, tameṭṭut, isem-is tesserɣ aḥbul n weɣrum, tennebra. Tu vois, yeɛni, bon, ḥemdullah kan tura nɛedda yakk i wannect-agi. Ḍerrun, melmi kan ḍerrunt aki, walaɣ di tilivizyu n Lezzayer, sɛeddan-d yiwet tmeṭṭut akken meskint tesseww-d leɛdes, ur tessexdim ara lmelḥ, ur tessexdim ara lmelḥ. Mačči kan d argaz-is ibran, d amɣar-is s yiman-is, yenna-yas: "Ddem lqecc-im truḥeḍ." Ayɣer? Axaṭer tessexṣer lmakla. Twalaḍ amek ilaq ad neḥbes tayagi, ilaq ad neḥbes tayagi, wid i d-yettmuqulen, tameṭṭut s lqedr-is, argaz s lqedr-is, tilawin daɣen i llant tigad s tuffra akkagi i yettḍurrun irgazen-nsent, ladɣa ad ttruḥunt ad ttẓurunt s tuffra, ccix flan, ccix flan, kteb-d taḥerzt flan i wakken argaz-is kada wa kada, i wakken, tfehmeḍ amek? Annect-agi daɣen, d ayen même des fois i d-igellun s lehlak physique, akkagi, umbeɛd ad teṭṭerḍeq deg ṣṣeḥḥa, ad teṭṭerḍeq deg winnat. Dɣa ma yella tameṭṭut yehlek wergaz-is, atan d bab n warraw-is, d bab n uxxam-is. Donc, yeɛni, ula d nettat texṣer di l'affaire. Ur ẓriɣ ara, tameṭṭut ad tt-sseḥracen imawlan-is contre argaz-is, ha, ayagi, yeɛni, mačči d, axaṭer tameṭṭut dayen meqqret, d tameṭṭut ad tbedd ar wergaz-is, ad tbedd ar warraw-is, ad tbedd ar wexxam-is. Imawlan-is dayen xedmen lḥayat-nsen. Ilaq ad txemmem ar leɛmer-is, ad txemmem ar wergaz-is. Argaz-is, am akken i d-yeqqar Sidna Ɛisa, dayen uɣalen d yiwet n lǧetta. Uɣalen d yiwen wemdan, mačči d sin. Donc, tameṭṭut ad tesseḥrac yemma-s, neɣ ad tesseḥrac weltma-s, neɣ ad tesseḥrac tǧiratin, ilaq ad teḥṣu belli mačči d ayen ilhan, is bɣant. Bɣant ad tt-rẓen, bɣant, xaṭer tameṭṭut yebran ass-agi, D tameṭṭut, yeɛni ttwalin-tt lɣaci akken nniḍen. Donc ihi ilaq kan ad nawi tiqerray-nneɣ ɣef tuyat-nneɣ, ad nxemmet wa nsuter i Sidi Ṛebbi wakken ad d-iger afus-is, ad ɣ-d-ifk tazmert ad nsemmeḥ, tazmert ad nawi, tazmert ad neqbel les fautes n wiyaḍ, yeɛni ad tent-neqbel, ad yili, yeɛni, ssmaḥ deg wulawen, ad tili leḥmala. Arezqi, heggi-d tagiṭart-ik i wakken ad nekfu tadwilt-nneɣ s ccna. Ǧǧiɣ iman-iw ɣur-k, ɣur-k ay amsellek. Am yiwen uqcic d ameẓyan, Sidna Ɛisa yelha. Ǧǧiɣ iman-iw ɣur-k, ɣur-k ay amsellek. Am yiwen uqcic d ameẓyan, Sidna Ɛisa yelha. Ul-iw d lǧetta-w tura mačči inu. Kečč i yi-iselken, kečč i yi-imelken. Sired ul-iw irkel, akkenni ad yemlul. I wayen tebɣiḍ heggaɣ, mebla lxuf ad k-tebɛeɣ. Ul-iw d lǧetta-w tura mačči inu. Kečč i yi-iselken, kečč i yi-imelken. S idammen-ik ad surdeɣ ɣef ddnub ṭṭaxreɣ. Yemel-iyi lebɣi-inek, kečč yellan d amsellek. Ul-iw d lǧetta-w tura mačči inu. Kečč i yi-iselken, kečč i yi-imelken. Amin. Ul-iw d lǧetta-w tura mačči inu. Kečč i yi-iselken, kečč i yi-imelken. Sidi Ṛebbi ameqqran, ṣaḥit, deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nburek-ik. Amin. Sidi Ṛebbi, sers-d talwit, lferḥ, lehna di twaculin, gar urgaz d tmeṭṭut-is, Sidi Ṛebbi ameqqran, i wakken ad msaɛfen, ad msamaḥen, ad myawin, Sidi Ṛebbi, ur d-ittili ara beṭṭu gar-asen, deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Nerẓa tizemmar n ṭṭlam, anda ma llant, yebɣan ad huddent ixxamen, bɣan ad huddent tiwaculin, deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Nburek akka ma nella daki, nekk d watmaten-iw Karim akked Kamal, nburek tiwaculin, nburek irgazen, d tlawin-nsent, d warraw-nsent, d imawlan-nsent, deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin, amin, amin. Neqqar-d amin, isem-agi yekka-d si lluɣa tagrigit, Kamal, c'est un étudiant, donc yeqqar lluɣa tagrigit. Awal-agi lmeɛna-ines, qu'il en soit ainsi, yeɛni, nṭalab i wakken ad yeḍru akka. Akka i d-yenna gma-tneɣ. Ihi, ad wen-d-nini imeddukal, timeddukal, arut-aɣ-d, siwlet-aɣ-d, nekkni newjed ad wen-d-nceggeɛ Linǧil n Lmasiḥ. Ma yella tebɣam, tesɛam isteqsiyen, steqsit-aɣ-d. Ihi, ad wen-d-nini kan neǧǧa-ken di lehna d lxir. Ar timlilit.